Karamna pamdani taibangbalgi phajaba mayam asibu mitpena yengjaba. Karamna pamdani tanaurabi mahakna machu mamena thallaba lerang marakta sanajaba. Adubu magidi tambiramdri isorna onthokna sutolida nuja oibi mahakse makha taba punsina karam thoklagaba. Hinginglibani aishu miyanga mimanana punsi changingni khandoklaga hinglibani. Awaba mayam asibu konsinduna karamba matamdabu thadokpirakadawriba. Ngaibada taredo upai karisu leitre. Yasnadu nungaitana tapna hairi. Achuma men haibado aidi khangreko. Mit uriba singse yam nungai jaramni. Ningbaloina thungamni. Pibareldo yasnada munna yenglaga hairi. Mi khudingma kana shuning baloin thungbanate. Magi oiba awatpa kaya amasule. Madu singdo penthok patam laga hingliba ngagtani. Lakhini nangisu mangal bibiba kana ama. Ay ngasidi napamdawa ama haigi. Kay wano yambo. Nangbu hek ahanba uruba mikupta. Aigi thamoida masak khangdaba. Haipam khangdaba ihul ama phauki. Phaukiba ihul ado isana khangdokjaba ngamde. Mathang kuina phungdoktana lakpana khangli. Hojikti pumnamak ado nangbu nuksijabagi oiramni. Ai nangbu thamoi sengna nungsiruri yaisna. Nupido hoi mai karisu haida tuminle aduga tapna wangangle. Wafam adugi oirabadi thangjiliba khongthang adu handokpiyo yambo. Aidi mapu pal aise chelurabani. Yaisnagi chinbal adudagi hairakliba wahaidu tabada thamoi machet tana kairi. Lumtharai thamoi adusu mata sengna thazarudabani. Adugumba wafam ama magi mafamda hairakani haiba. Makha taba ngamda nupiduda nungshina nungaitana yamunna yengduna le. Ubide awaba saktamdo. Uraroi akaiba thamoido tararoi sontharaba thamoigi waroldo. Awaba maithong kanagi awaba pirang ubiroi mamlaba sangsardani lairibado mahakna. Flashback. Yasnabu pibaral hoina puduna chatkhiba numit 8 nigi matungni parigi mama ibema pratima do mukhi hoida laklami. Yumsibu mi laibibro lairedi amta thokpirauba. Mukhi do imungdagi thoraklaga kari leire inama. Aise walushinage na laiban. Kay matangi oibirabano. Luhongbagi wafam ama laibado madu haidoke na laiba. Nacha nupido nupa ama nupukre haidaine. Adugumba nupidi aidi ima oiba ngamoy. Mahabu kanana aigi chani hairiba. Mitangbi taungambidudi aigi chanate. Noina pamlagana thiraga hong. Pamdragana hiktu. Magi wafam oiradi swaida pusilaga irang sagat piraklam. Nangumbagi nachanabu kayam phanige. Madu khangdana chelakpa numit adu phawbane kidana ichase thairaga lotlaga thamlin. Aigi ima oihodabase laibag yam phakre. Adugi wa oirabadi yazar. Lengbikro makha samthabagi darka tade. Ma aigi chanati madi aikhoigi phamdagi sikhiba kuire. Nangna tandrabasu chatkani. Nakhoiga samnahodaba yam phai. Pratima do phed haidoktuna chatkre. Mukhido sauna yenglaga solauri. Kai thokjabani na iranga sagatpa lakjaba sai sakta singsiga unsinadabana phai. Asigi mahatongam bisinane thokhali ngaktan. Magi maramna minei thakta suwangang hanba. Phai mayumsida handa halaki sanuba. Wahaido hairamlaga sauna mapi kallaga changki. Angakpani miyoibagi wakhal achumaran thidana tariba wari kharaduna chumlaboy ningi. Khanthaba tauda mukhi hoida lakhebani. Tungi karisu khanda lauruba ngahaki oiba phirip aduna karibu oirakadawriba. Pausi amagi nakongdagi ama
amada sum tanarakpana Priya hoisu tare. Thabadi thamoi laiman oire. Yaisna gi khanbada anaba leibana hojikphau yaisna da machin kangdre. Losenduna thamli aduma. Present day. Wahai kara haifam thokpa. Fongdogluba aduna halakpagi lambido anido wa machin amata ngangnade yengli. Mideng aduna mid udrabi nupi aduda ahinba mami karisu taramde. Nupidugi mai thongduda itawna utkadabasu ubiraroi. Nupiduna wahina thonglabasu tabikhidre. Lalibasi kanano nupara nupira kanasu lande haibadi yaro. Nupa magi lamhenba thamoi aduna thamoi mabu mapu palabi mabu nungsizarubani magi maralni. Yum hek yaurakpaga garidu khamlaga pibaralna thongdu hangdokpire makhudu sambige haina soglubani. Yarani yambo ahi masi kauthoklaga dum changkhrage. Wahaido haiduna pibaralna pairakliba makhudu tapna lauthoklaga white kendu tingthokduna changba hokre. Laimabu kauduna nupi mana changkhibadu yengduna leihori karisu haiba ngamda. Imasi Laimasu imungdagi thoraklaga. Haima icha haledana lao waramlanidana imasi kaino sembirake ko. Yaisnabu laimana pusinduna imungda changkre. Pibaraldo magi makhut aduda munna yengduna ngahak leplamlaga masu potu puduna changkre. Denelna Thabak sima tawbada oinaba tawdrisina kaige ha hut ha yam mangliduna kaida mangoiba hu nupa unaba chaluiba nangna thau leibro office hours sida natradi nupa unaba matam leijadrabo ho leijadre aidi office ki thabak leithokpase yam pamjabadu phagi de shauktana ne thu question ni aroibagi wahaidumadi yarakta nganglaga haikibani kay haba ha yam chawre kaina ne pamuk sumuk narakan yam haunarose ko is kibugire makhoini gi manungda tenalna pham khara chaw adubu Priyaga classmate oibana mayamangda respect utlabasu makhoini khak leiba matamdadi asumna marai he tawnabani nupidudi ingit iranga khangba natte iting icham chamje magi sigumba mataw asida tenalna hengna phongdokluba ngamdabani. Athengba ahingi matamni pibaraldu tumthaba yaramde nupiduna ngasi hairakpa wahai mayamdo nakongduda hanjin taaduna leire phanamak oidunasu magi thamoidagi yaisnagi mami adubu lauthokpa ngangani haiba thajadre mata sengna nungshirure nupi mabo ahanba uba mikupta mayol chongkhibani magi thamoi adu. Somda Riyado athengba hing aduda nupa amaga fonda wari kupthana sanari. Ibanigi wari pumba mana khangba male. Aibudi am nungsiramba mahakna hojikti aibu hainadaba mataw kya ama utle. Aina naknaba hotnarasu mana leithoktuna cheli. Ai kay haigadabano khangdrada. Mana khangba oithoktabani. Kananashu ibanigi marisi khangra. Ma phana oidunashu nupani kaino. Nupi nangna irang tawbada chengadaba nate. Nangbu hana yam nungsiramidudi aduna yariba makhai maga naknanabu hona. Ado atai lari aise kainoma haige tawrambani. Kai wano hayo. Mahado handak mamitangbi nupi ama mayumda pusila thammi hai. Adugi paw matai chumbra lanbradi khangde. Hairakliba wado tabada fondagi nupado tumin leiki. Hello tabro kaidagi nupini haige adumade su khangdreda ado ibanigi marisina kamdauba leiribasidi dum hanagi dum oiduna leini adubu matangna matamna yadrabadi lamnakhibasu yai pandam singsibu phangadi kaideda ado karankanda bu tholaktoino kuiraroida thamanga tarumaki matung tholakani aigi oiba maroiba thaba ama lehori
Kay karamba thabakno? Matamdu yoraga khangani. Thengi. Nangsu pothanaba tawro. Aisu potharagi. Hoi, good night. Asomna phone du su thamnakre. Somda udoido mayum halaklaga Yaisnabu udabadu hangle. Mama, nachanupi ahandi ude. Karai lekre. Homagi ne, waga saida pusin birakan. Mahatau ngambi oiram ledana. Mami tu tangi hairadi lemthongna leba yaidana. Nupa amagamu, gaga. Chelure do kaupa makai, aini yum leitaba numit amadane, atopa nupa ama laklaga, puduna chenkredana. Laikai mina yum halakpada, pau sitamlakpadadi, kayadi ikai kredo. Imai bim, minungsi khara utlubagine, ithak karaga chatkre. Kari, asuk langkit pa. Aina minungsi khara utpige haina khaluribasidi, yam lalamidana. Imai bima, mahana cheluba nupadugi mamado lang, kotana yam ngangamad. Aidi laikai sigi mamangda, imai se utana chatpa ngamdri. Aikoi se chang sirabani ba. Aikoi bu suk usittaba. Magi leiramba pochai mayamdo hojimang mai thadokduna manghanko. Wahaido hairamlaga sauna changkhre. Mukhina sanariba lila mayamdo udoidu tasengna thazakre. Udoiga ehenba matau khara urakpana mukhina utchai sinduna minungsi adubu manghanki. Ngasi sulai madu Yaisnabu sumang machi aduda phamhalaga asukpa mafamsing aduda dak koknaba hidak tu taibiri. Dak mayamdo yenglaga nungaitana sole. Sukyam dak mayam sigi China mayam si khangdana laklibanine. Thamoi yam kanmali mahakto. Imasi dak phamsing si China singsi di hidak haplaga tamna kokhinida. Adubu akanba wahai singdudi China adugi ngasi phawba kokpa leitri. Mit ani sina uramba thokaba aigi upay ama thiduna isa itomta iromdom hingambasу yai. Adubu mit sina udabanina ai bangal thokna iromdom lepchaba ngamde. Ayumduda changdaba kuire. Inaw nupidugi khallaga mafamduda leiningi. Adubu mafamdo aigi ifamda norok haibadu oiram. Haukibana haukri. Haujiktine imasi hoi mayam ama leirasidi ichabu phanaba layengani. Haukibaduna maram oiragane punsibu maning hanmeba honagan. Thotlaba ngaubu unsaduda machi tariba dakpham mayamdu ubada leimadu Yaisna takhini matagum lona kappi. Apokpi mama natrabasu Yaisnabu hanbe ukibada nungsikibani machagum. Nauribi mana khanglamgadaba China mayamdu khallubada thamoi laiman oire. Thabadu chak semna machanupida wa haire. Thabak chatoi natro? Chatoi ni ma. Horen Yaisnagi manak changbiragane awadaba khara hangbiru. Leimana kaisu wathallamoi haiba khangi. Adubu magi pukning penjanaba nangna khara hangbiru ko horen. Hoi, nahansu yambungna bazar pubiraga magi mafimaro mayamam laikibani. Aina warisu fazana sakibani. Ado ima. Kari taure. Yaisnana cheluba nupadugi mamado laagane luhongba haido ome hai. Moi mama tonasu kai ngang kramal. Aisu tar. Manungda gyan tanadaba ama laibana taunarini. Nupa mayumdiga mi singduga unaraga amuktang singduklubanadi chumli. Singdukpadudi araibani. Daparido ada nupi angang yam loine haiba pau yam tai. Makhoina pamadi nahana luhongba yari. Pamdadana urei pariu tawra laini. Nupi bu sanat kumna sanaba yabrane. Pamlaga lauba, pamdraga hekta tokpa. Madu yabraba. Madugumba tawramasune ima tawki. Farisi, daparido tholakpa ngairisi. Ado mathang thada Yaisnagi mitla yenglani haibani. Yambungna mapalamda puraga. Ha, asingbane? Asingbani. Magi medical data singdo tharaga yenghanbada mit singba yagini hai. Donor su phangba mali. Pharini dudi asuyangam yaudana mahabu phaba oizarasanu. Maduda pharadi yar. Atai lai akhoi dada se kai kaino pau yam tai ko
Kari paunu magi na mo? Khangde angang am koi haibra kainum haibani. Thabadu machagi wahaiduda nokthore. Haima adugi oire. Koininga koijasanu kaino mi apam nungsi poksabadubu kaidawe haige. Os angang machadaga inamakaubudo yam tandau male. Yare nangdum nupa koinabado adu honaruju. Nupa dang tawraga leibado aduna oiro. Hoi yare magi asigi wase dum hairakladau. Chalukige. Thabadu chatkibaga machanupida yenglaga hayori. Masina karam thokladauno. Mayum panba khangkhida torani. Hayeng ma lawu nupadudi nungai dauri. Yaisnadu TV kaduda isai thaduna phamli achapot kharasu chari. Pibaral du thabak halakpada adumna yaisnana nokmi tawduna phamlaga leirambaduda ngahak chak leptuna yengle. Ngasina ahanbani nupi asi harau momon tawna leiba uba. Magi thamoi mihul khongjel hengale. Gyan tarakladuna masu nokmi tawi. Yaisnaga irab lapnada sofaduda phamthare. Mi changlakpagi sahum phangbana yaisnadu wangangle. Hala bro yambo. Aini haibade kamai khangi nangde. Yambungna sizinariba perfume manamduda khangini. Wahaiduda pibareldu nokfe tawje. Khangnaba sidum sizinaba taridana. Ado nasadi keksu tawdraba nangbo. Tawdre. Ado khongsidi khara chikli tawi amu. Pharakani da tapna. Hidakti changnaina chaba natro. Chai chanuga imasigana adum phajana yengsinbi. Yambung khakna yengsinbi daba. Yaisnana phagi tawrakpani. Yengsilo haradi yengbidoba thabaka chattaba makai. Yarani thabak lepaga mina ngangnaradi aidaida pubu ngamjar. Adu yambo hayuni. Nangsena sak phajabra. Khangdeda adu wain kamai khangdinu. Haidi mina phase kaina hainabra. Khangde amtana hairakri. Adu erdi thiramani. Adu yambo nangi sakse aina khangjaba yagadra. Kamai khangduba. Yambongi maida sooga. Sumlairakpana yaisnana koijada hairakpani. Icham chamjaban ahinba kaishu khanda haijaban. Hoi khangdu odudi. Wahaidu hairaga yaisnagi mana khajik jangsili. Yaisnagi makhut macha aduna maraklaga. Pibaralgi mamaida pairaklaga haire. Yambungi natonse tumtakta wina. Laibak si tenba mal. Maise kamai haidunu khangdre. Aduga mitse laurira, khurira, sidi khangde. Wahai singdu haina amuk sunukjari. Nupidugi makhut macha aduna adumna soklakpadu magi awaba pumba kaupagum khalli. Yare ado yambungi maimit kupansiga hairuradi mina phajaina hainaramdo mali. Mathang thadagidi soidana khanglanida. Kaibuno yambo. Mathang thadane aina nangi mitki operation gi purani. Ha aibu mit layengbidoiba. Layengdoini. Pokpadagi uraktaba midi layenglasu phatte hainaidudi. Migi maraibakni adu nangi laibuk phabana mi transplant tawba yarani. Ai uba phangadoira yambo. Operation do loiradi matang khara leira phangani soidan. Wahaidu tabada harauje. Mikubasida ma paribu yam ningsinglan. Mit ubaga magi tabaribu ujaba phanglani khanbada harauje. Tongan wakhalni tongan ba haraubani. Magi maithongda karigumba mit uraga nupi asina mabu mirairamgadra haina khantharakpada haraubagi maithongdo khajing maksinki. Tanjaduda Danielga Priyaga makhoi anidu changle. Danielna Isagar nungarbo yaisna. Yam nungaire hojikti. Ibien ama nangunani lai. Chathoe ibien gaina bob nongi thomakani. Yare he nangi thinba kaubasima toimenkre. Khare liri khoiriba tamo haisu tade. Aduni kharam haizul. Liri khoiriba machetam yaudram. Yare ko ima ibien amu sabiranu. Amta taningdeba.
ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤ. ꯅꯣꯏ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯦ. ꯗꯤꯅꯦꯜꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯨ. ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ. ꯑꯣ. ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯨꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯣ. ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ, ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯎ. ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ, ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯅꯥ? ꯗꯥꯄꯥꯔꯤ, ꯑꯩꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅꯤ, ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯨ, ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯜꯂ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯋꯥꯔꯧꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯦꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ. ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯕ? ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔో? ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ. ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ. ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯉꯦꯗ. ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯀꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ. ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯋꯥ? ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ. ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯦꯟꯖꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯦ. ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯍꯧꯕ? ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫